Ya está listo. Ya compré mucho. Sí, ya está listo, don Vilo. ¿Para? Para ir a trabajar. Sí, claro. Mañana. Sí, mañana. ¿Y Oye, a dónde van a cortar café? allá por Balico. Hasta Balico van ahorita. Sí, Ok, excelente. Miren, este es mi amigo. Que es una bendición estar en esta mañana con él. Pero así es la cosa. Mi amigo Rondolfo, ¿cuál es su apellido? Acérquese un poquito más para aquí a la cámara, vamos a ver. Don Navarro, ¿cómo ha estado? No, bien. Feliz de estar en esta montaña. Sí, hombre, aquí vivimos. ¿Qué le dice a la gente de su pueblo, No. Honduras? Que hay que trabajar, vaya. ¿La pasa feliz aquí usted? Tranquilo. Miren, esto es lo bueno de la montaña, que nos ofrece la libertad de estar felices. En estos momentos vamos a disfrutar de una buena sopa de gallina india. Mi nombre es Paula Elvira Canaca. Yo hago pan. Si alguien me mira en cualquier parte del mundo, yo en España, en Panamá, en Estados Unidos, yo soy de la señora que mando este producto para quien me lo pida con viajera y de ahí ellos me envían el dinero. Así es que cualquier cosa que yo envío, pan de toda clase, pan rosquilla, pan enrollado, semita de arroz, quesadillas, galletas, de la que le llaman hosca, yo todo eso lo proceso. Y vamos a demostrarles porque este pan que tengo aquí va para Panamá. Vamos a hacer el procedimiento, explíquenos paso por paso. Este pan usted los hace de alta calidad. Como podemos ver, es un pan, aquí le llamamos pan de aquí en Honduras, pero es un pan hecho horneado con este tipo de horno que les estoy mostrando en estos momentos. Así que pueden ver, ella ya tiene las bolsas listas porque este pan, así como lo ven, ella solo lo va a empacar, lo va a sellar y va exactamente para Panamá. En estos momentos ella va a mandar para Panamá este pan y es pan de alta calidad.